Hmaisa bik ah caan ṭha in petu kan Pathian hmin sunglawi thangṭhat in um seh. Pathian thawn nitin fehtlang nun timi thawn thazaang la tlang uh si. Ka lo sim duhmi cu lei le van tuahtu Pathian in nangmah thawn nitin fehtlang a duh. Thawhsal ni lawngah a si lo, harsat caan lawng khalah a si lo, na nunnak ih ziang tik lai caan khalah Pathian thawn nai aw tein a fehmi pawl thu na ruat dah maw? Na thawh ih thli na hip vekin na hnenah a takin a um thei. Noah, Enok pawl kha Baibal ih mi thupi an si ti men a si lo, na hrangah an si. Thusuhnak ummi cu Pathian kutkai amah thawn lentlang na duh maw? Nitin amah thawn fehtlang na duh le a thupimi hmaisa bik cu thuk zet ih pumpak ih amah theihnak a si. Cumi cu Pathian ih daan thlunnak men le sakhua daan ngaihsaknak men a si lo. Amah Pathian thawn thuk zet ih pehtlaih awknak a si. Nangmah lo sersiamtu, lo duhdawttu le na hmin ih lo kotu thuk zet ih pehtlaihnak a si. Zing na thawh in zan it ih na mit na sin tiang na hnen ih umtu a si. Nangmah ih duhdan na kai hnget sung cu Pathian thawn nan fehtlang thei lo ding. Baibal in lungrualnak tel loin mi pahnih an fehtlang thei pei maw? Amos bung 3 cang 3 ah a ti. Pathian thawn fehtlang na duh le Pathian ih duhmi na ṭawmpi ve a ṭul tinak a si. Cumi cu na thinlung ih na duhmi, na tumtah pawl kha a duhdan sawn ih tlukluhnak in a si. Na duhmi sual ih lo hruai theitu, Pathian a lo hlatertu pawl tansan in Bawipa ka lo hril zo ti mei lo ding sawm. Pathian cu hla zet ih um le kawh theih lo a si lo. Naite ah um ih nangmah thawn lentlang a duh. Adam, Enok, Moses le tirhthlah pawl thawn an lentlang vekin a duh. A thupimi cu na thuthluknak a si. Na hrilmi kha amah sisehla thlah nawn aw hlah. Cun thlacam tla hi rawl ei zik ih thlacam men le harsat caan ih cammi khi a si lo. Pathian thawn kan pehtlaihnak thupi tuk a si. Ruat hnik aw, rualpi na nei ih amah thawn nan beuh dah lo asile ziangvek rualpi a si pei? Cuvekin mi tampi cu Pathian nelnak um loin ṭul caan lawngah kan biak ṭheu. Curuangah himi hi thei aw, Pathian thawn pawl aw timi cu atu le tu bia ih pehtlaihnak kan neih dingmi a si. Jesuh ih tuah vekin anih khal in mi tampi in an bor rero lai khalah thla a cam. Thlacam hi ti dan phung men a si lo, nun ih kentelmi a si ti a thei. Thla kan cam timi cu kan phurrit kan zangter ih thazaang kan la tinak a si ih Pathian in aw kan theihnak a si ih hla zet ih um vekin si loin Pa in fa a biak vekin a si. Cun thla kan cammi cu kan duhmi a hnen ih rawn khal a si. Cun thla kan cam cu ṭong men a si lo ih Pathian aw ngainak khal a si. Voi tampi cu thlacam dilmi camsak rori kan tum ih Pathian ih in leh dan kan hngak lo ṭheu. Pathian thawn fehtlang timi cu daite ih a aw kan ngai a ṭul caan a um. Cumi cu a lamhruainak kan theihnak ding hrangah a si. Baibal in cat bang loin thla cam uh in ti, Thesalon kuat khat bung 5 cang 17. Cumi umzia cu cawl loin khukbil ding tinak si loin Pathian ih umpi lonak ṭih a nunzia theinak dingah a si. Thlacam kha na nitin tuahmi na mizia a hung si le Pathian cencilhnak a takin na co ding. Amah na bia men lawng si loin amah thawn nan fehtlang thlang ding. Baibal hi cabu pakhat men ih ruah ding a si lo. Pathian in kanmah rori in biaknak a si. A thu, a bung cang zate Pathian ih thawtkhummi an si. Timote kuat hnihnak bung 3 cang 16. Curuangah amah thawn lentlang ringring na duh le a thu siarnak ah na caan hmang ve aw. Cumi cu Pathian ih duhmi phuannak, a mizia theihnak le a duhmi theihnak a si. Ruat hnik aw, a fehnak ding na theih lomi pa na thlun duh pei maw? Cuvekin Pathian thutiam thei loin na rinsan ngam pei maw? Baibal hi lamzin le nitin nunnak hrangih nunnak sang a si. Jesuh khal in milai hi sang lawngin an nung lo, cu hnakin Pathian kamsuak thu sawn in a si, a ti. Matthai bung 4 cang 4, na taksa in ti le rawl a ṭul vek a si. Minung tampi Pathian thu siar an daithlang. Social media ih cathlah men khi an tlainak ah an hmang. Zarhkhat ah voikhat lawng rawl ei awla na cau zet ding. Thawhsal ni lawng ih Baibal na kau ahcun na thlarau nun cu kuai olte a si ding. Pathian thu hmangin rawl na pek awk a ṭul. Baibal thusiar hi theih kaunak men a si lo, thleng awknak a si. Hebru bung 4 cang 12 ah Pathian thu cu a nung ih thil a ti thei, kap hnih ih a hriammi vainam vek a si. Ruh le thlik an pehtlaih awknak tiang tlang ko a sun thei, a ti. Pathian thu in na khat awkter a si le na ruahnak, Na ṭongkam le na duhmi a thleng aw vivo ding. Pathian thawn feh tlang timi cu a thutak kha lamhruaitu ih hman tinak a si. Thuharsa kan ton caan ah theihfiangnak in pe, beidon caan ah hnangamnak in pe, thlemnak a thlen caan ah cahnak in pe. Pathian thu ah na ciah awk deuhdeuh a si le Pathian aw na thei sinsin ding ih Pathian umpinak na tep sin ding. Baibal hi cabu hlun a si lo. Pathian in a thawtsuak hmangin amah na theihnak ding hrangah in pekmi a si. Amah thawn feh tlang na duh ringring le ziang a sim timi theih tum aw. Cun tangdornak hi Pathian na duhdawtnak langtertu a si. Minung tampi cu Pathian kan duhdawt kan ti ih, asinain remcaan caan lawngah a si. Pathian thawn feh tlang timi cu harsat caan tampi khal ah a thu ngai nun a si. Na tuah ding le lamzin a fiang lo caan khalah Pathian thu thlun thotho kha a si. Jesuh in John bung 14 cang 15 ah in duhdawt a si le ka thu ngai uh a ti. Na duhdan a si le tiin maw? A ol a si le a ti lo. Curuangah ziangvek caan khal ih amah thu ngai kha kan duhdawtnak le rinsannak kan langternak a si. Pathian a duhdawt ngaingaitu pawl cu a thu an thei men si lo, an nunpi, an thlun. Noah khal Pathian thu a theih ve ten rinum ten a thlun mai. Pathian in lawng tuah a fial caan ah ruahsur ding hminsinnak zianghman a um lo. Mipi in an hnihsan, mi aa tiin thu an sut nasa ko ding. Asinain Noah cun Pathian thu kha a thlun top mai, tilian a hmu lo nain cumi ruangah innsang zaten rundam an si. Voi tampi cu Pathian duhmi tuah kan duh nain a thupek thlun kan paih lo, a thluasuah kan duh nain a lamzin kan thlun paih lo. Pathian thawn feh tlang timi cu Bawipa, ka duhdan si loin na duhdan siseh ti kha a si. Cumi cun kan remruah hnakin a remruah a sang sawn ti kan langter. Isaiah 55 cang 9 ah kan thei lo hmanah a thuthlun in thluasuah a keng a ti. Pathian thu na thlun tikah na duh lomi thil tampi a um ko ding. Asinain cuih Pathian thu na thlun cun thluasuah tampi a kengtel ringring. Leitlun mi pawl lakih danglam zet ih thuthluknak thup na tuahmi kha a lo hmu. Leitlun thil hnakin a duhmi na hril a lo hmu. Rinum zet ih na nun a lo hmu. Cuvek ih tuahtu pawl laksawng a pe ṭheu. Curuangah Pathian thawn feh tlang na duh a si le Pathian ih aw ngai men si loin thlun aw. A takin tuah aw. Pathian ih duhmi lungkim men in thlun in tuah aw. A san cu a thu na thlun tam paoh le amah thawn nan nai aw ding. Sual sirnak hi Pathian naihnak a si. Sual tuah cingin Pathian na naih thei lo ding. Sual in Pathian lak ih ta in hlater. Sual cun phar tumpi in tuahsak ih sual sirnak in a cimter hnuah Pathian ih dinthar salnak na co ding. Sual sirnak hi voikhat tuahmi men a si lo, nitin nun ih um dingmi a si. Ziang ruangah tile kan thinlung ih um lo dingmi voi tampi kan umter. Uarawknak, ṭongkam ṭha lo, cakhiarnak, ngaidam thei lonak, duhhamnak hi pawl an um ṭheu. Pathian in ka thinlung pu a timi David in sual sirnak ih thupit zia a thei tuk. Sual a tuah ve tein a thup tum lo ih Pathian hnenah a lungkua in a ṭap ih thinlung thar in pe aw a ti mai. Saam 51 cang 10nak. Sual timi hin Pathian ih dan pahbal men lawng si lo, a thinlung kan natter. Pathian thawn nan feh tlang ngaingai ahcun cumi theihnak na nei ding. Sual sir timi cu ka tipalh ti men a si lo. Tuahmi sual in kir ih lamzin dang ih feh hnuah Pathian hnen ih kir sal a si. Thinlung thleng, ruahnak thleng, lamzin thleng a si ih Bawipa nangmah thawn in hlatertu thil zianghman ka duh lo timi a si. Lungawi um tukmi cu cumi thinlung thawn Pathian na pan ve tein lo ngaidam dingin a ralring. John kuat khatnak bung 1 cang 9 ah kan sual kan phuan ve tein anih cu a rinum ruangah in ngaidam ih dik lonak ihsin in thianter a ti. Sual tum bik, thuk bik timi a um lo. A zaten kan sualmi dan pahbalnak kha Pathian hnen ih kan kir sal tikah in cohlang sal. Curuangah na thinlung thianghlim tein ret aw. Zianghman na tuah sualmi thup hlah, a hnenah pan mai aw. Cule a duhdawtnak in a lo tharter sal ding. Sual sirnak ngaingai hi Pathian in naihtertu le amah thawn in feh tlangtertu a si. Pathian biaknak hi hlasak ti men a si lo, nun hrang ih thupi a si. Minung tampi cu thawhsal ni ih Pathian biakinn feh, hlasak, kutthlir le sermon ngai men khi biaknak ah an ruat. Biaknak diktak cu biakinn na cangvaih dan si loin nitin na nun dan sawn kha a si. Rom bung 12 cang 1 ah nan taksa pumpi cu Pathian in cohlan tlakmi thawinak vekin hlan uh a ti. Hlasak men si loin a hnen ih pumpeknak a si. Mi ih hmuh lo caan khal ih midang kan biak dan, harsatnak kan do dan pawl le a hrang ih kan rinum dan pawl kha a sunlawinak si ding a va thupi em. Samaria nu hnenah Pathian a biatu pawl in thlarau le thutak in an bia ding a si, a ti. John bung 4 cang 23. Biaknak cu lenglam langdan si loin sunglam in suakmi a si tinak a si. Kawhhran dan le dun thlunnak tuahmi men si loin thuk zet ih Pathian thawn pehtlaihnak a si sawn. Curuangah himi a thupi tuk. Na biakmi in na nun a lo ciah neh ding. Paisa na biak le duhhamnak in a lo uk ding. Hlawhtlinnak rori na buaipi le ngah ding lawnglawng na buaipi ding. Asinain hi pawl in hnangamnak an pe thei lo. Asinain Pathian na bia a si le na nun ah Pathian umpinak na co ding ih lungawinak in na khat ding. Ziangvek caan ah amah thinlung takin na bia in zumnak thawn a thu na thlun a si le a lo umpinak na tep sin ding. Curuangah zarhpi ni Pathian biak lawng hngak hlah, harsat caan, hlawhtlin caan khalah amah bia aw, cumi in Pathian a lo naihter sin ding. Cun na zumnak ṭhanter dingah Pathian in minung na kom, Pathian minung pawl na kom tam a thupi tuk. Cumi pawl in na nun an lo ṭhangter thei. Thufim bung 13 cang 20 ah mifim na kom le na fim ding ih mi aa na kom le a lo harsater ding, a ti. Pathian ngaihsak lotu pawl na kom tam a si le nun a lo daithlangter ding ih dungsip a olte. Pathian ngaihsakmi na kom le an lo ṭhangter ding. Ruat hnik uh, Jesuh tla a dungthluntu pawl thawn an um tlang ringring. A bia hai, tha a pe ṭheu, a zirh. Rualpi neih men si loin a dikmi rualpi neih a thupi tuk. Nangmah te ih um na duhmi khal kha thil ṭha lo a si. Satan in mi a siatsuah tum caan ah biakinn feh na ṭul lo, rualpi na ṭul lo ti vekin a sim ih thuphan in a bum ṭheu. Hebru bung 10 cang 25 ahcun mi tampi in Pathian biaknak an bansan nain kannih cu thazaang pe aw sinsin ding kan si, a ti. Thlarau lam rualpi na ṭul, Pathian thutak a simmi kawhhran na ṭul, curuangah na kiangkap ih na nun hman dan zoh sal aw. Pathian lak ih lo hlatertu maw an si, na thlarau nun lo ticaktu an si. Pathian thawn feh tlang timi cu a hruainak rinsan a si. Voi tampi cu kan ruahnak le kan tumtahmi hmangin thuthluknak kan tuah lawk mei ṭheu. A thleng dingmi ziang a si ti thei cia lo khalin ziangkim kha Pathian ukmi si dingin siannak amah pek kha a si. Thufim bung 3 cang 5 cang 6 ah na thinlung zaten Bawipa rinsan aw. Nangmai theihnak rinsan aw hlah, na tuahmi kip kha amah a pawl a lamzin dik a lo hmuh ding, a ti. A zate rori in amah kha rinsan a duh. Na tumtahnak a cem hnuah ra aw, a ti lo, a pakhatnak ah amah hlan a duh. Abraham nun zoh hnik. Pathian in a kawh tikah a tuah ding le a ngah ding zianghman a sim cia lo. Asinain a thlun mei. Cumi Pathian a rinsannak in thluasuah tampi a donter. Nangmai ruahnak na rinsan a si le na hmuh le theihmi tiang lawng an si ding. Asinain Pathian na rinsan a si le na tumtah le hmuh ban lo tiangin nasa an si ding. Cun Pathian rinsan timi cu thinsau te hngak thiam tla a si. Pathian ih lamhruainak hi voi tampi cu a fiang lomi a si tikah Satan in ringhlel dingin in nor ṭheu. Asinain thei aw, Pathian cu a tlai dah lo ih a sual dah fawn lo, a rinum a si. Curuangah Pathian thawn feh tlang na duh le nangmah ih theihnak thiamnak rinsan nawn hlah. Cu hnakin a duhmi thei dingin thlacam awla na rinsannak thu sim aw. Pathian ih hruainak na thlun a si le na sung dah lo ding. Pathian thawn feh tlang timi cu midang rian thiam nun a si. Midang parah ṭhat suah ih Jesuh nun langter ding a si. Jesuh cu rianmi si loin riantu ah a ra. Mark bung 10 cang 45. Minung tampi cu kawhhran ih tuahmi ih va tel lawng hi kan ring. Rawngbawlnak ah kan tel, a thupi tuk ko. Asinain biaknak tak timi cu tuahmi thil lam si loin mizia sawn kha a si. Jesuh amah rori hman tirhthlah pawl ke a kholhsak. Siangpahrang lal bik rori in Pathian uknak langter dingah a niam bik dinhmun a la. Pathian thawn feh tlang timi cu sal thinlung put nei a si. Mi ih hmuh lo caan khalah midang duhdawt thiam, thluasuah dilsak le ngaihsak an si. Leitlun mi cun kan hlawhtlin hmaisak in tumtahsak ih Pathian thu cun midang rian thiam nun in zirh. Midang na duhdawt thiam a si le Jesuh ih nunzia na langter. Midang hrangih ngahsal beisei lo ih thil ṭha na tuah vetein Pathian na naih a si ci ih, cumi in nangmah ih Pathian hnaṭuan thuk zet na hmu sin ding. A lo tumtahsakmi a famkimter ding. Curuangah tuini ah zo ka bawm ding, thazaang in, ṭongkam in ti ruat awla cumi na tuah tam poh le Jesuh na naih sin ding. Pathian thawn feh tlang nun cu hmuh cia thil si loin Pathian ih zumnak nei a si. Zumnak timi hi Pathian ka zum ti men a si lo. Kiangkap thil thleng dan a tlun lo caan khalah, kan thlacam in let lo ih harsatnak a thlen caan khalah amah pom hnget ringring nun a si. Hebru bung 11 cang 6 ah zumnak lo cun Pathian lungton theih a si lo a ti. Ruat hnik uh, zumnak timi hi duhhrilnak a rak si lo. Pathian thawn feh tlang theinak ding hrang ih a hrampi a si. Kan hmuh thei lo khalah a thutiam vek rori le a simmi vek ih tuahtu a sinak rinsantu, rinsan nun a si. Zumnak ih mihrat khuakheng pawl nun zoh hnik aw. Ruah hman sur dah loin Noah in lawng a tuah, Abraham in an nupa tar zet khal sehla fapa neih ding a zum. Israel pawl in an hmuh dah lo Jeriko khuapi cim dingin an hel mai. Zumnak timi cu hmuh le theih cia si loin Pathian a sinak par ih ṭhum awk a si. Cuti a si ruangah zumnak hi hniksak ṭheu a si. Na tumta vek ih thil a thlen lo caan ah, harnak phunphun na ton caan ah, rinhmainak nei dingin ralpa Satan in, "Khui ah na Pathian cu?" a lo ti ding. Asinain zumnak diktak neitu cun, "Ka hmu lo nain ka zum," a ti thotho. Zumnak dik cu kiangkap thil thlengmi in a thleng dual do lo, ziangahtile a zummi a fiang ruangah a si sawn. Himi na neh caan ah thutiam cu hihi a si. Zumnak in na feh asile nehnak lamzin na zawh. Zumnak in tlang a ṭhawnter thei, Marka bung 11 cang 23. Zumnak cu harsatnak tampi lakih a lo hruaitu a si. Curuangah zumnak thawn ke na kar taktak asile Pathian ih cahnak, umpinak, thluasuah pawl na ruah ban loin na ngah ding. Curuangah nitin amah thawn feh tlang na duh le a thutiam rin a tlakmi Pathian ah ṭhum aw aw. Thazaang pe aw aw, na theihthiam lo caan khalah rinsan thotho aw. Himi thei ringring aw, zumnak cu hmuhnak a si lo, zum a si. Na zum tam poh le amah thawn naitein na feh sinsin ding. Pathian thawn feh tlang thei dingah lungawi thusim thiam nun a thupi tuk. Lungawi thusim thiam timi cu thluasuah don le tluan caan lawngah a si lo. Ziang caan khal ih Pathian ih ṭhatnak ruat sawn a si. Lungawi thusim thiamnak hi Pathian a lo naihter ding. Na harsatnak kha amah lamah na ṭhum tinak a si. Na buainak lakah a zaangfahnak, a daihzainak a lo hmuhter ding. Thesalon bung 5 cang 18, ziangvek caan khalah Pathian hnenah lungawi thu sim uh a ti. Hmin sin aw, harsatnak ziangkim par ih lungawi thusim si loin kan tonmi harsatnak lakih lungawi thusim thiam sawn a si. Ziangruangah a thupi tile lungawi thusim thiam hi Satan kan nehnak a si. Hi vek tluan lo caan ah Satan in bumnak a phunphun a suahter. Asinain lungawi thusim thiamnak in a neh sal. Lungawi thu na simmi in a langtermi cu hi ka tonmi harsatnak hi tam hmanseh, ka Pathian cu a rinum ih ziangkim par ih thuneitu a sinak a dang cuang lo ti ih kan sunlawihnak a si. Cule lungawi thusim thiam nun in kan zumnak a ṭhangter fawn. Paul le Silas kha ruat hnik uh, an thawi, thawng an thlak, an thiamthu rel loin Pathian an thangṭhat sawn. Tirhthlah bung 16 cang 25. Cule ziang a cang? Thawnginn sangka a ong aw ih luatnak sangka an ngah. Lungawi thusim thiam nun in hnangamnak a thlenter. Pathian cangvai ko a tuah. Cule lungawi thusim thiam timi hi thlacamnak ih lungawi thusim men kha a si lo. Nitin nun ih um dingmi a si. A thluasuah donnak khal a si. Zing na thawh ih thla na cam ih Bawipa ka lungawi na timi kha Pathian ih kilvennak, umpinak le thluasuah onnak tawh na sim tinak a si zo. Curuangah Pathian thawn nitin feh tlang na duh le na kiangkap ih thil thlengmi a tluan ding hngak hlah. Lungawi thu sim mai aw. A lo tuahsak zomi, tuah lai dingmi pawl ruat in, cule Pathian thawn nan naih aw sinsin ding. Pathian thawn feh tlang nun timi cu thlacamnak nun neih a si. Rawl ei zawng le khawm zawng ih thlacam men kha a si lo. Nitin nun ih um ding, tuah ding a si ih cumi in Pathian naih ah a lo hruai ding. Thlacamnak na neih mal tuk le Pathian hla zetin na um ding ih na cam tam poh le a thil ti theinak na tep sin ding. Filipi bung 4 cang 6 cang 7 ah ziang thu hmanah donhar in um hlah uh, thlacam uh. Nan ṭulmi Pathian hnenah lungawi thusim phah in thlen uh, a ti. Thla na cam vetein na harsatnak na hlon ih a hnangamnak na ngah sal tinak a si. Jesuh amah rori hman Pathian naih dingin thla a cam. Tirhthlah a hril zik tikah thla a cam. Cross a tuar ding ruangah thla a cam. Jesuh rori hman hi tluk a si ahcun nang le kei sinsin ziang tluk kan ṭul. Thlacam cu dil men a si lo. Pathian duhdan thei ding ih a pawk a si, a umpinak hawl a si, a tumtahmi ṭhum awk a si ih, inn le dan par ih rinsan ngamnak a si. Thlacamnak in na nun a lo thleng vivo ding ih, Pathian naih ah a lo hruai sinsin ding. Pathian thawn feh tlang nun timi cu Thlarau Thianghlim hruainak par ih ṭhum awk a si. Thlarau Thianghlim hi kan nun ah duhhrilnak men a si lo. A hruainak thlun ding cu kan ti makmawh a si. Galati bung 5 cang 16. Thlarau in feh uhla sual in a lo neh lo ding, a ti. Satan thlemnak lakah nehnak a lo pe ding. Pathian duhmi thei dingin fimnak a lo pe ding. Efesa bung 5 cang 18, Thlarau in khat uh, a ti. Voihnih khat lawng khat a si lo, nitin khat ding a si. A sim duhmi cu Thlarau Thianghlim hruainak kan ṭul tuk tinak a si. Hitin thla cam aw, Thlarau Thianghlim in beh aw, in rem aw, tha in pe aw, na hrangah ka nung duh tiin amah in a ṭhum awk a si le a cahnak a lo hmuh ding. Thlarau Thianghlim hi in zirhtu khal a si. John bung 14 cang 26. Thlarau Thianghlim in a lo zirh ding, ka lo simmi pawl a lo theihter sal ding a ti. Baibal na siar in na theihthiam lo caan, thlacam na thiam lo caan ah a lo zirhtu ding a si. Rom bung 8 cang 26. Thlarau Thianghlim hruainak vek i ke na kar a si le rah na rah suak ding. Galati bung 5 cang 22, 23 ah Thlarau i rah pawl cu duhdawtnak, daihnak, lungawinak, thinsaunak, zawnruahnak, ṭhatnak le rinumnak, zirh awk theinak pawl an si. Himi pawl hi nangmah i tuah thei pawl an si lo. Amah hruainak na thlun le na ngah dingmi pawl an si. Curuangah Pathian thawn fehtlang na duh le Thlarau Thianghlim lo hruai dingin sawm aw. Thlarau Thianghlim thawn nan fehtlang le Pathian na naih vivo tinak a si. Pathian thawn nitin fehtlang dingah tangdornak a ṭul. A man thei cia lo khal i amah thlun duh hrimhrimnak hi a thupi tuk. Pathian thu theih men, a thupek theih men a tawk lo. Kan thlun ding a si. John bung 14 cang 15 in duhdawt a si le ka thupek thlun uh a ti. Tangdornak hi dan thlun men a si lo. Kan cangvaihnak thawn Pathian kan duhdawtnak langtermi a si. Nu le pa in kan fale te nun kan sim tikah kan uk tinak a si lo. An himnak le lamzin kawhhmuh kan si. Curuangah Pathian dan thlun hi kan phurrit hrangah a si lo, thluasuah donnak a si sawn. Tampeksalnak 28 cang 1. Pathian thu na ngai i na thlun a si le leitlun pumpi ah dinhmun sang bik ah ka lo ret ding a ti. Pathian thu kan thlun ve tein thluasuah phunphun a ra lawng hman si loin Pathian thawn thuk sinin kan pawl aw thei. Thungainak timi hi thil ol a si lo ti cu kan theih a ṭha. Kan ruah lo dan a phunphun a ra ding. Asinain leitlun hmuh i aatthlak thil khal rinum zet i Pathian thu zum thotho a si. Peter tla kha zoh hnik uh. Jesuh in a kawh ve tein thungai in a pan, thungai in a pan mai i mangbangza a thleng. Jesuh thungainak in mangbangza a thlenter. Kan zumnak in fekter i harnak kan pahtlang thei. Jeim bung 4 cang 8 ah Pathian cu naih uhla a lo naih ve ding. A thu na ngai tam paoh le Pathian umpinak na tep sin ding. A lamzin na thlun tam paoh le a rinumnak na tep sin ding. Curuangah Pathian thawn lentlang na duh a si le a thu ngai aw. A ol caan lawng si loin har caan khalah cule a lamzin kha na lamzin hnak i ṭha sawn, a tumtah a tum sawn, a thutiam a dik sawn a si ti na tep sin ding. Pathian thawn fehtlang nun timi cu beidong dah lo nun a si. Harsat caan i rinumnak, lamzin harsa khal pahtlang mei, Khristian nun ah a tawinak a um lo, zuamawknak nun a si. Rinhmainak na neih caan a um ding, hi vek caan khal i tuar suak thei pawl in Pathian cahnak an hmu. Galati bung 6 cang 9, beidong lo i kan tuah tikah a rah kan khawm sal ding in ti. Doralpa in na thlacam san a si lo, na tangdornak zianghman rah ṭha a suah lo, na zumnak khal in zianghman a thleng lo tiin a lo ti ding. Asinain Pathian thu cu thutiam rinum a si ruangah netah ah hlawknak a suah rori. Job nun zoh hnik uh, ziangkim a sung nain Pathian parah rinum thotho ruangah a let in thluasuah a dong sal. Paul kan zoh a si le an thawi, thawng an thlak, lawngsiat a tong. Asinain Thuthang ṭha phuan a cawl dah lo. Jesuh zoh sal uh si, cross tiang rori a tuar thleng kha. A san cu lungawinak in a hmuak ti an thei a si. Hebru bung 12 cang 2 ah an tuar theinak in nehnak a thlen. Tuni khalah cu thotho. Na tuar fainak le thinsaunak in hlawhtlinnak a thlenter ding. Hi tuar fainak timi hi kanmah thiamnak rinsan i tuarnak a si lo. Pathian cahnak ring i nun sawn a si. Isaiah 40 cang 31 ah Pathian a hngaktu pawl cu cahnak in an khat ding. Muvanlai bangin an zam ding i cak sinsin in an bang dah lo ding. Na cak lo a si le amah na cahnak a si ding i na bang caan ah colhnak a si ding. Na beidon caan ah a zaangfahnak a tawk zia a lo hmuhter ding. Korin kuat hnihnak bung 12 cang 9 himi hi thei aw. Pathian cu a thil tuahmi ziangkim a ṭheh tiang a tuahtu a si. Filipi bung 1 cang 6 ah thil ṭha tuah ding i na sung i hna ṭuantu cun a cem tiang ṭuanvo a la ding a ti. Pathian in tuahter a lo duh a si le amah in a lo hruai ding, a cem tiang a lo bawm ding. Curuangah Pathian thawn nitin fehtlang na duh le beidong hlah, kir sal hlah, na zumnak kilhim aw, sannak na hmuh lo khalah thla cam aw, rinsan aw, a san na theih lo khalah, lamzin harsa a si khalah thlun mai aw, Pathian mangbangza a sinak na hmu ding. Pathian thawn fehtlang nun timi hi voikhat thuthluknak tuahmi men, voikhat thuthluknak tuahmi men a si lo. Nunnak hrang i lamzin thupi le pumpeknak rori a si. Ziangtik caan khalah amah hawl, rinsan, thlun a si. A caan ah lungawinak le nehnak thawn caan kan hmang. Asinain kan zumnak fek dingah harnak kan tong ti hngilh hlah. A fiang ngaingaimi cu Pathian na hnenah a um, a feh, na thlacam a lo ngai, a thu hmangin a lo bia, harsat caan ah tha a lo pe, thlarau in a lo khahter, nitin a lo ko, amah thawn feh dingah. James bung 4 cang 8, Pathian naih uhla lo naih ve ding. Curuangah thuthluknak tuah aw. Pathian ka zum ti men si loin nitin amah thawn feh tlang nun nei dingin a thu thei dingah caan pe aw, thlacam ringring aw, a hruainak rinsan aw, a thu ngai aw, midang rian aw, zumnak in feh aw, lungawi thusim thiam nun nei aw, thinsau le tuarfainak nei aw, ziangvek dinhmun na si khalah beidong hrimhrim hlah. A san cu Pathian na naih deuhdeuh le a cahnak na hmu sinsin ding. A aw na thei tam paoh le a duhdawtnak na tep sin ding. Nikhat ah leitlun a cem ding ih nang cu a hmaiah na ding ding. Cumi caan ah Pathian in na tuah ṭha, rinum le zumtlak sal ṭha in ti ding. Zum aw, nangmah lawng a lo umter dah lo. Pathian in hi thu hmangin nan zate parah thluasuahnak lo pe hram seh. Amen.